Let the lighting of the lamp represent strength, unity, spirit of brotherhood, spirit of love, spirit of forgiveness, and spirit of acceptance. And let this light represent our desire to be. Hambai, joto borom gwnang narwai rokno ang tangsao no bachai kok. Represent strength, unity, spirit of brotherhood, spirit of love, spirit of forgiveness, and spirit of acceptance. And let this light represent our desire to be. Hambai, joto borom gwnang. Punjab, Sindh, Gujarat, Maratha, Dravid, Utkal, Banga, Vindhya, Himachal, Yamuna, Ganga, Ujjal Jaladhi Taranga. Tav Shubh Name Jage, Tav Shubh Ashish Mage, Gahe Tav Jaya Gatha. Jana Gana Mangala Dayak Jaya He Bharat Bhagya Vidhata. Jaya He, Jaya He, Jaya He, Jaya, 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 Jaya He. Loge loge chini tei khoroksa tongo, borom gwnang Bimol Debbarma, bono bo risa yapharwi chini pandao borom yapharjaknai. Phaidi chwng yapha khorok laina borokni bagwi bo. Chwng tei borom bwlairok ulo yaphar sinai. Ang tini belai kaisa kwthar salo kisisa kok sanani sujuk manma bai luajinairokno ang paiphlai hambai yapharo. Puilano oro achukjak chini hasteni former minister, former CM, borom gwnang Mwchang Ogur Debbarma sir no ang belai belai hambai yapharo. Hambai yapharo chini former CM Mwchang Ranjit Debbarma sir no bo. Chini Debbarma bosongni kwbangma swikwrwng, rwchapna kwrwng, musukna kwrwng, doctors, engineers, krishok, samung tang chanai, biyalo kwlai tongnai kwbangma takhuk tei bukhuk chwngno belai belai kha kaham yapharwi ang kisisa kok sani. Tinini mo sal laibumao swijak tongnai. Debbarma, Debbarma emon kaisa shobdo, Agartala o kuno Mongolian face ni borok, Tiprasa dophani, Tipra dophani borokrok Agartala o buini bosong bai ei Debbarma hinwi nungjago hai. Khoroksa Mugli Manipuri bosongni borok koyek din age ano Radhanagar elakao malai sao, শুনলাম একটা প্রোগ্রাম হবে খোয়াই, Debbarma bosong ni ekta program wngnai, aro chwng thang de mano. Ang saka, nwng thang de mano, abo jawab le ang ri manya. Ahai phano abo luajinairok Debbarma bosongni borokno no nungo. আরে না দাদা, আমরারেও তো মানুষে দেববর্মাই কয়। Chwng khe tang thangmaya wngnai. Abo kintu khub uansukjaknai kok hai. Tripura o bukung kiting chini bwkhang soltorok torok, tamo Halam, tamo juda juda bosongni borok, borokno Debbarma hwnwi no kintu nungjago hai. Debbarmani chini responsibility kwbang, chini khlaitai kwbang, onek borok chongwi mano. Chwng pal mili se Tiprasa, tangwi Debbarma nangnai? Tini Debbarma rok amswk khe chwng bwkha kuar borok. Chwng chini no joto pok thang hai chwng. Tripura rajyo puila Kokborok poknai bosongni bumungno Debbarma hai se. Buini kok salaina chengkha hai se. Nijeni kan borok kwmajaknai prothom bosongno ang chaya phangmano abo. Debbarma rokno chwng kwmajago puila hai se. Debbarmani tongmung chamung hukumu chini laibumano chwng tawaisa jodi rutuk phina hwnkhe nogo achuklai ang Debbarma hwnwi tongwi chini tongmungno chwng tei naragwi manya hai. Ang khwnaga tachingo chini swikwrwng writer, music composer, borom gwnang Nanda Kumar Debbarma kok saphuru. Abo bwswk nangmani kok hai se bini. The importance of kuthum laimani. Omo kuno kebono chikon khaina bagwi ya. Keboni birudde omo. Eki kok saka Mohananda Debbarma. Je tini chini secretary kwrwi, secretary kokni ortho oro achuknai rok onek borok bujiglak. Secretary kwrwi hwnwi norok sanai panchayat secretary bai village secretary ba Debbarma mangsa oro kupulung ble hwnwi sanai, a secretary abo. O montri rok secretariat o moha corona achugwi je jaga samung tango, protekta doptor ni bini sochib tongo, secretary, tribal welfare department ni minister oro achukjak, mamuni gabo ban kok khnai aite. Tribal welfare doptor o secretary tongo, a secretary ni kok se. Ang forest minister ani doptor o ekjon secretary tongo. A kuchuk berem ni secretary o Debbarma sinai rok khe kwswk kwrwi kha aite. Bui tongmano chwng chajak yang ya, chini tangwi kwrwi a proshno se khlai. Chwng amswk khe jaga gwnang jaga bakha, tamo khe nijeni khina nok tangnai se jaga kwrwi khe aboni bumung Debbarma wngkha khai. Bini bagwi chini khlaitai kwbang hai university porinai rok, college o porinai rok, jotono janani student ni program khaio. Kebo Kaipeng student, kebo Molsom student, kebo XYZ rwi khlaio, Debbarma khe thangna jaga kwrwi khai. Abo khe kwrwi khai. Pal mili chwng jekhane khlaio, chini jaga aro simi se wngthang chubai. Bini bagwi tinini mo laibumani kaisa sal, o salo ani message omo nongnai, not to misinterpret. Mwtwi rokno kok ya kok banok salaina kok ya ano bui swngo. Tini Debbarma bosong pandao thangnai de sir aro khwnamani aro o CPM ni Radhacharan Debbarma song phainai, borom gwnang Omok Debbarma song. O Tripuri bosong rok ba najadu, o Debbarma bosong rok ba. Suchule. Walama dingra sempai. Bari o kaima bo kumari sobai. Tinini Debbarma bosong malaima panda o phaiwi manjaknai rokno khabai lobsao yapharo hambai. Jadu songno na jadu songno, o rangchakni jadu songno ba. O jadu hasing sabo kolsa, kolsa. O jadu holongbo thaisa, thaisa. Hapung gwnangwi bisarjak baikha chini Tripura sarok. Chini Debbarma bosongrok. Rajani hao tongwi maini kher bai tangwi chwng chalai phaikha. O rangchakni jadu songbo. Belai ha kaham twimani rukung twini bupura. O kami le khalaiwi bumung phalaikha Tripura. Tripura hani bwsa Tripurasa. Jadu bumale kaisani bwsa, chwngle joto Tripurasa. Aroni bisingo baksa ba halam, baksa ba kaipeng, baksa ba riyang, baksa ba jomatiya. Baksa ba rupini koloi, murasing uchoi. Chwng khai ba Debbarma tepho. Chwng khai ba Debbarma tepho. Jadu cherai le phangchini khwnai phaimani. Kubui da ereng sido. Hakotor Barma o choba kwpalai wngo hwnwi se Debbarma bumung wngpho. Kubui wngwi no sajak lang khwna kerongni kothoma rokno. Jadu, jadu, tale pirphano satino nango. Mairung maichwlam sai chanani phuru. Satung tongbo hokino nango sogwi chanani phuru. O Tripura bosong hwnlai tongwibo chwngle bosong malaimung panda khainani nango jani ja hukumu narakna phuru. Jadu hangna hangna le atuno nango, pengwi chana le wasuno nango. Kusu watwi pang wasulo kusu naidi khapango wanso. O rangchakni jadu songbo khapang wansugwi naidi. O jadu tang chate chate dophani hukumu narwkna bagwi jani ja dophani sinimungni bagwi tabuk le thiti wngnano nangkha o rangchakni jadu songbo. Phaidi kha baksa wngdi khapang kha wansuk naidi. Ani le rwchapmung orono paikha. Joto nai tongnai okra chakra rokno tei waisa khulum baikha. sai thangkha, Sir Ranjit Debbarma, tei joto chini MLA, MLA jwksong, MDC, tei joto officer kotor kotor, doctor, engineer, officer rok jotono tinini o pandani belai tini muitu jang, muitu narwkjaknai panda. Chwng kaisa bai kaisa chwng mwtwi hai khai malaiyani bagwi sinilaiya. Jaiti kwlaima se chwng sinilaiya, thanglaiya phailaini bagwi. Aboni bagwino bwskangni salo jara o program khainai rok wngthani ang koinai. Bwskangni salo pura hopung sapung chalainai, mwsalainai, rwchaplainai, jaiti salainai, gusti salainai, kami sailainai. Hwnkhe se chwng teibo bwskango chwng thansa wngwi chwng teibo bwkha manlainai. Bwskangni salo o Debbarma bosong norok kok chapdi. Bisa waisa motwi khai malaimani panda oboisoi khaina nango. Hwnkhe se maya, maya chalaio. Thaiching chini Animesh babu sai thangkha. Bibhinno bosongo Kaipeng, Molsom, Darlong, rajnitik goto bhabe walailaiya. Walaini sabo chini Debbarma bosong. CPM pass khaikhai bo o birodhi dol ni mojarak IPFT Motha borok nok sokchajaknai. Jokhon Motha pass khaikhai CPM ni nok sokchajaknai, rubber tanjaknai, pukhuro bis khiklaijaknai. Chwng jodi no mwtwi khe malaiwi, bwkha bai bwkha mililaiwi, bwskangni salrogo chwng jodi no mwtwi khaikha khai, chwngbo buini bosong haino chwng walaiya, kwthalaiwi samung tangwi mano. Aboni bagwino belai je tinini je kaisa je samung je panda narikmani, tinini rangchakni o khoro swijak tongnai. O Debbarma somajni jara tini mwtwi hai program khainai rok bwskango teibo kaham khai program khai manthung. O chini Debbarma bosong teibo athukuri hai khe chwngsathung. Debbarma bosong teibo ayuk logwi tongthung. Debbarma bosong teibo hamari manthung, Ishwarni hamari manthung. Debbarma bosong teibo kuchugo kathung hwnwi ani kok thaisa thaini samani orono mwthakha. Jotono khulumkha, jotono hambai. Jotono hambai. Tini kaisa chini Khowai Ramchandra Ghato laibuma swimani bisingtwi Debbarma bosongni lukurok chapjaknani phasingo je thang tongmani, o pandao phai manjak phainai jotto lukuno no ani kha kaham tai khulumma yapharo. Kwbangma borom gwnang chini Debbarma bosongni tini oro phai sokphaikha. Obo wngwi mano rajnoitikni, wngwi mano swi kwrwng, wngwi mano rwchap kwrwng, wngwi mano taknai lupnai kok kwrwng, bebakno tini o bosong malaima pandao phaimani bagwi belai kheno tongthokkha. Chwng Ramchandra Ghatni lukurok, chwng chini Debbarma bosongni puila pandao hasteni kwrwng kwrwng jagani tai Assamni jara phainairokno lamsogwi mamani bagwibo chwng belai kheno tongthokjak, chwng belai kheno khatungo. Tamni hinkha khe tini je sal, o salono chwng 1979 bisio 19 January o chini mani kok, Kokborokno recognize manwi chwng kaisa borom mano. Aboni bagwino o salono chwng tini aswk bisi kolokmani yagulo o Debbarma bosongrok chapjaknani kaisa platform khlai manmani bagwi kha belai kheno tongthogo. Jara mono lua rijinai, ang borokno belai kheno hambai rio. Borok o panda khlainani bagwi ani thani, tai chini Ramchandra Ghatni jotto lukuni thani chubachu sanmani bagwi chwng saka, chini je mantwi chwng chubanai, chubaibo tongo, thinangobo chwng chubanai, aboni bagwi belai kheno chwng kha tongthokjak. Tini pandao kwbangma kwchangma jora phano achugwi o pandano mwchangwi tonmani bagwibo ang borokno tei waisa kha kaham yapharo. Chwng teibo kha tongthogo, chini bosongni swi kwrwng, rwchap kwrwngno khobwi kwbangma bororokno felicitation chwng oro rimamani bagwi bongni yago mantwi maya twi khe kok chatwi chaya twi khe swijak kaisa sokat bo chwng rimamani bagwi chini dophani jottoni borom gwnang risa bai khai totra o bono chwng bogwi khum yapharwi chwng borokno borom yapharmamani bagwi. Ang mwswkno koinai chini o ad hoc committee. Omo kisu din ni pore no norok review khlai di. Review khlaiwi thinangni kokno norok chap di. O Debbarma bosongno mwthangwi narwknani, bongni culture, bongni hukumu mukumu, bongni kokthai, bongni laibuma, takmung lukmung, bebak nono mwthangwi narwknani bagwi kaham khe kok chamani bisingtwi bwskangni salo chwng agugwi ma thanglainai. Logi logi chini Tripura haste tei kwbangma hoda dopha tongnairoknobo chwng logi o yak romwi ma twlangnai. Borokno twiwino chini Tiprasa bosong, chini Tiprasa dopha, chwng o ha-o laibuma hai khe kwchwng khai bwskangni salo chwng ma thanglainai. Tai ang omono koinai, bwskangni salo chini cherai cherai rwng swrwngnairok kwbangma jagao thangwi chwng result kaham khai phaio, kwbangma IAS rok wngwi phaio, doctor rok poriwi kwbangma kaham kaham mari twi phaio. Borokno bo bisabo chwng chini pandani bisingtwi borokno bo chwng sokat khlai, sokat yapharnani bagwi ang chini committee rokni thani koinai, aro bo chini chubamung tongnai. Tai tini oro ang ma bolaio, chini o Debbarma bosongni pandano chini Debbarma kwbangma je media rok tongnairok, borok tini kwchangma jora diporni simi satungno satung hinya twi borok o pandano live tini telecast khai tongmani bagwi ang borokno jotono no kha kaham tei hamjakma yapharo. Oro kwbangma volunteers oro tini phai samung tang phaikha, ang borokno bo kha kaham tei hamjakma yapharo. Tei kwbangma oro police proshasonni bo kwbangma borok phai chuba phaikha, official kwbangma borok phai chuba phaikha, ang borokno bo jotono no kha kaham yapharo. Omtwi khaino chwng sasa khaiwi tini no o panda mwchangwi tongo. Abo ang rwchapnairok bo kwbangma chini je Debbarma bosongni rwchapnairok oro phai rwchap phaikha, teibo rwchapmung tongkho, norok khanadi, naithangdi, o chwng sasa Debbarma bosongni pandano mwswk sawino jotono no kha kaham tei hamjakma yapharwi ani kok oro aswktwino wngsitun, jotono no hambai. Tini chini Debbarma bosongni panda hwnwi khnawi Assamni chini bwkhani kosto dukho rokno saran hwnwi kauthai sathainwi bwkhani dukhoni kosto rokno norokno sa khnariyan hwnwi phaio. Chwng Assamo wngkha, chwng besi kwrwi kwsa tongo kami, 10 kami, 15 kami, ek district o hai se chwng tongo. Hwnkhlai chwng tok jonosongkha komni bagwi chini kamlai chumlai chamung nungmung rok paulai baikha chini kok samung rok bo Bangla se ordek wngwi thang paisoi. Aswk se chini Assamo tabuk emon je problem wngwi thangnai. Chwngno Debbarma swikhlai chwngno caste certificate riya. Tripura swikhlai chwngno caste certificate riya. khlai chwngno mentally torture khlai tongo. Ei je Assam-o chwngno general rok hai se khlai ma tongo, chwngno jobordosti Bormon no swidi wngkhlai se nono caste certificate rinai, akhai hinwi chwngno Assam-o torture khlai tongo tabuk. Le oboni bagwi chini Debbarma bosong tini pandao chwngbo chini bwkhani dukhuni kokrok sai khwnarya hinwi phaiwi o kokno nono thainwi tei sai khwnarikha. Wngkhlai chwngbo phai nukha chini Debbarma bosongrok bwkhaibo chamung gudok chakwirok, boni kamlai chumlairok, traditional boni adini chini tongmungrok oro phaini nugwi chwng sikha. Ahai se chini Debbarma bosongrok adini chini tonglai nuklaio hinwi chwng nugwi silangkha, nuklangkha, hai chwngbo pararok thangwi chini Debbarma rok le hai se tongo, hai se chao, hai se kano chumo, chini traditional dress rok hai se, hai se hinwi chwng sai mano tabuk le chini nugwi thangkha hwnkhe abono khwnawi ang khakchangmani o swkang to hai program rok waisa ma kok saya, oboni bagwi ang o thainwi to kok sawi aswk ani kok mwthagwi rikha. Jotono khulumbai. Khatungmani sal, ang kha khaio ekta itihas wngkha. Tei kaisa itihas tini manjawi ekta oitihasik sondhikhon ba ekta oitihasik milon jagao chwng tini tongo. Ekta oitihasik sal wngkha tini tei dini no chini mani kok, Kokborok no Rajya Sarkar gosinamani sal. Abo jemon oitihasik, tini no tei kaisa oitihasik sal hinwi mano, abo wngkha khe Debbarma bosongni malaimani sal. Obo chini Debbarma bosongni bagwi phano wngtong, chini hasteni bagwi phano wngtong, obo bo kaisa oitihasik sal wngnai hinwi ang kha khaio. Obo belai kheno khatungmani, bishes khaiwi 78 bosor pore chini Debbarma bosong ba Tiprasarokni bisingo kaisa Renaissance ba Nobojagoron sichalaimani sal tini tei wngkha. Tini theke prai 78 bosor age, 77 bosor age, 1945 salo obo hai kheno kaisa siklarok, bises khe o jagao Debbarma bosongnino bongni sak tenmani bisingtwino kaisa rwngno twiwi chini bosongrogo chuak arak bisi khai nwnglaimani no twiwi chwrai khonai olpo boyoso kom boyoso kaijaklaimani birudde siklarok kaisa choba khaimani. A choba 78 bosor pore tini tei kaisa choba khainani thangwi tongo. Bishes khe jara uansugwi ei rokom program no luaji laikha, organize khaikha, borokno ani torof theke bo belai belai kheno kha kaham tei hambai yapharo. Tini tei jora to bisi kok sanani kwrwi, ang bisi kok sana bo naiya. Ang khnakha duita theke changmani onek kha gwnang takhuk bukhuk song sinai nungnai rok borok khub nangmani kok rok saka. Tai bisi sajaknai tongkhe ang kha kaiya. Je salaimani, je salangmani, bono no chwng bwskang twi cholinani wngthung. Ani kok hwnkha khe kwtal khaiwi Tiprasa rok emang nukthung, emang kotor nukthung. Emang belai khe kotor nuknani nangwi tongo. Chini borok rok khe belai kha sikon kha bara. Mada mano bwk, kwtang no bwk. Abo hai kha karwi emang kotor wngna se nangnai mano. sahos ebong amang kotor. Jodi nukha hwnkhe sahos jodi sonchar khaima kha hwnkhe wngya jinis o ha saka kuno phano kwrwi. China rok, Japanese rokni itihas naikha hwnkhe abono chwng nugo. Kajei chwngbo manwi mano, aboni bagwi sahos chwng kaham wngwi nangnai. Sahos mane tamo bulaina walainani ya. Obo ang khai mano, obo swnam mano, obo twi thangwi mano. Ei dhoroner sahos ar amang kotor nungnani wngthung. Ang naisik naimani chini siklarok, kakorok, takhuk bukhukrok onek somoino salailaio je obo hai kaisa khaidi, hwnkhe tangno bwk, mada mano bwk, ahai khakni thwilaimani. Aboni bagwino amang kotor nukha hwnkhe, sahos tongkha hwnkhe, chwng jekunu jinisno joy khai mannai. Ar bishes khai lekha pora, bebsa banijyo ba chini je sompot tongmani, bono chwng bahai khe jothartho bebohar khaiman. Abo no twi no bishes khai uansuklai chwng khaimankha khe balai kheno chanai. Chini borok rok sanja kwlai khe hor wnglai lai khe tabuk to mobile ni jug, mobile o kok salaio. Tamo kok salai? Prothom se hello hwnwi kok sakha kheno mai da chakha sini sengrao. Are mai to chanai no abo swngjaknai se kok ya. Kintu sapung samung kwrwi. Samung bahai wngkha obo swnglaiya. Wansarok bai kok sakha khe, Punjabi bai kok sakha hwnkhe mai da chakhani borok swngya. Borok swngo kemon cholse. Mane kemon cholse, nini sak bahai choli abo bo wngwi mano. Nini bebsa banijyo bahai wngwi choli abo bo wngwi mano. Nini rojgar bahai wngkha abo bo choli mano. Nini nok nukhung bahai choli abo bo wngwi mano. Chini borok rok hwnkhe bahai kemon cholse, bahai wngkhe amtwi kok kwrwi. Kok hwnkhe mai da chakha. Abo wngkha kok bokhorok. Abo tamni bagwi sahos ebong amang kotor nukyani bagwi chini samung chikon khosojak jaga tongmani bagwi chwng o aswk jorano chini kok sanani kwrwi wng thango. Kok ma sanai, ma uansuknai, ang chini Tiprasa rokno ta Debbarma rokno salo bwswk kok sa, thumani bachaui hor porjonto thuyasak porjonto bwswk kok sanai, ang kisi bono borok rokno somikha khai goni ri naimani ta. Salo bwswk kok sa, salo boro jor gore 200 theke 250, 300, 1000 ni niche. Buini kubuni bosongni borok bwswk kok sakha hwnkhe gore 3000 kok sao. Mane 3000 shobdo bebohar khaiwi kok sao. Sago nango.